Tsob ntawm nuav yog ib tsob tshuaj lug Thaib puab hu ua kaaj pla ntum. Peb Moob li lug kuv tsi paub has tas puab hu ua tsob tshuaj dlaab tsi, kuv tsi paub, lub npe hu li caag kuv tsi paub peb Moob li lug. Tab sis tsob tshuaj ntawm nuav nwg muaj peev xwm khu tau ntau ntau yaam mob. Yog li kuv yuav muab thaam lug qha rua peb suav dlawg has tas tsob tshuaj nuav yog ib tsob tshuaj zoo heev, muaj peev xwm khu tau cov tuab neeg kws tuag teg tuag taw, teg taw tsi muaj zug, tig tsi taug civ. Yog mob qub qub lawm tsi paub has tas nwg puas muaj peev xwm khu laib, tab sis yog lub sij hawm kws tshab tshab ntawd, kws nwg nyav ua, nyav mob tau tug mob ntawd li kws 10 tawm nub tsib rau nub ntawd, maaj ntsoog muab tug tshuaj nuav tshaub rua nwg haus hab muab tshaub ntxuav nwg, muab tshaub dlaa nwg, muaj peev xwm yuav nqug tau nwg tej leeg, khu tau nwg tej leeg tsov zoo li qub, nwg tej txoj ntshee rov qaab dlha tau li qub, nwg yuav rov qaab moog kiv laib li qub. Yog li tug tshuaj nuav nwg zoo heev. Yog li kuv muab qha lug rua peb suav dlawg, tug tshuaj no nwg zoo mob laug, zoo mob plaab mob duav, nwg zoo rua tuab neeg tuag teg tuag taw, tuab neeg txhaav teg txhaav taw, txoj ntshee tsi dlha tsi ua num leeg txhaav lawm, lossis nwg ca li tuag teg tuag taw ntxeev tsi taug moog tsi taug li lawm. Yog tau tsob tshuaj nuav coj lug khu, yog tug ntxwm lawm koj muab ntxuav, muab tshaub rua haus, muab ntxuav, ntxuav ib nub ib zag, ib nub ib zag, haus ib nub li peb zag xwb. Yog li haus moog ib lub sij hawm, haus moog 7 nub txug 9 nub 10 nub, yog tug zoo, tug ntxwm tes yuav zoo. Yog li kuv muab tug tshuaj nuav thaam lug rua peb suav dlawg saib li nuav ua kev kawm lug rua peb txhua leej txhua tug xeeb num xeeb ntxwv, me tub me nyuam txhua leej txhua tug. Yog li suav dlawg paab lug saib tug tshuaj nuav, paab khaws tseg ca, paab kom like kom share lug rua kuv hab, ua tsaug ntau.